Победил Максим Доржиев. Приглашается Лев Гургенов, Баяр-Сэдэн. Лев Гургенов, Баяр Цыденов. Победил Эрдэм Шарастепанов, Эршор. Приглашается Борис Баршуев, Булат Баясхаланов.